Di pedalaman Trowulan, tapak kota Agung Majapahit, seorang pemuda bernama Mada membesar dengan semangat yang membara. Walaupun berasal dari keturunan yang sederhana, tatapan matanya memancarkan keazaman yang luar biasa, berbeza dengan rakan sebaya yang seringkali hanya memikirkan keseronokan duniawi. Sejak kecil, Mada telah menunjukkan kecenderungan kepada latihan fisikal dan disiplin rohani, sering menghabiskan masa bermeditasi di tempat-tempat sunyi. Mada tahu bahwa Majapahit, walaupun hebat, masih terdedah kepada ancaman dari dalam dan luar. Pulau-pulau di Nusantara masih berpecah belah, dan perpecahan sering berlaku di kalangan bangsawan. Cita-citanya bukan sekadar menjadi askar biasa, tetapi menjadi perisai yang tidak dapat ditembusi. Benteng yang dapat menyatukan seluruh kepulauan di bawah satu panji. Keinginan inilah yang mendorongnya mencari kekuatan yang melangkaui kemampuan manusia biasa. Tekadnya membawa Mada kepada seorang pertapa tua yang tinggal jauh di Gunung Wilis, seorang guru yang terkenal dengan ilmu spiritualnya yang mendalam. Pertapa itu, setelah menguji keikhlasan Mada selama berbulan-bulan, mendedahkan rahasia ajian kuno yang telah lama dilupakan oleh manusia biasa, yaitu ajian lembu sekilan. Pertapa itu menjelaskan bahwa ajian lembu sekilan bukanlah sekadar mantera atau ilmu kebal biasa, tetapi adalah suatu manifestasi energi spiritual yang terkumpul melalui penyatuan hati, minda, dan alam semesta. Nama lembu sekilan merujuk kepada seekor lembu jantan yang bertenaga gergasi. Tetapi aspek yang paling menakjubkan adalah sekilan, yang bermaksud satu jengkal atau jarak selebar tangan. Intipati ajian ini adalah keupayaan untuk mencipta medan daya yang tidak kelihatan, melingkari tubuh si pemilik pada jarak tepat satu jengkal atau sekilan. Senjata musuh yang datang menyerang, sama ada tombak, keris, atau pedang, akan terhenti secara misteri tepat di hadapan kulit Mada. Tidak mampu menembusi lingkaran perlindungan gaib tersebut. Ini menjadikan pemiliknya seolah-olah kebal tanpa perlu mengelak. Pertapa itu turut memberi amaran bahwa mendapatkan ajian ini memerlukan pengorbanan dan disiplin yang melampau, termasuk puasa mutih berhari-hari dan meditasi di bawah air terjun pada tengah malam. Tambahan pula, jika ajian tersebut digunakan untuk tujuan pribadi, kesombongan, atau kekejaman, ia akan hilang dan bertukar menjadi bencana kepada pemiliknya. Mada, dengan hati yang murni, menerima syarat tersebut tanpa ragu. Mada memulakan latihannya dengan disiplin yang tidak berbelah bahagi, menumpukan seluruh hidupnya untuk menyerap ajian tersebut. Setiap hari diisi dengan latihan pernafasan, penempaan fisikal yang keras, dan meditasi panjang untuk membersihkan jiwanya daripada nafsu dan kemarahan. Proses ini amat menyakitkan, baik secara fisikal maupun mental, menguji batas daya tahannya berulang kali. Latihan kemuncak melibatkan Mada bermeditasi di puncak gunung di tengah badai petir, menahan pukulan angin kencang dan suhu sejuk. Melalui penumpuan yang sempurna, dia merasakan energi kosmik mengalir masuk, mengisi setiap selnya dan membentuk lingkaran cahaya yang tidak dapat dilihat. Pada ketika itu, dia menyadari bahwa ajian itu telah sebati dengan dirinya. Setelah menamatkan ujian, Mada turun dari gunung bukan lagi sebagai pemuda biasa, tetapi sebagai seorang kesatria yang memiliki perisai tersembunyi. Dia mengucapkan terima kasih kepada gurunya dan bersumpah untuk menggunakan ajian lembu sekilan hanya demi kepentingan Majapahit dan penyatuan Nusantara, memegang janji untuk tidak pernah menyalahgunakan kekuatannya yang baru. Kepulangan Mada ke Trowulan tidak disedari oleh ramai, tetapi kehebatan fisikal dan ketenangan batinnya
yang luar biasa menarik perhatian Komandan Bhayangkara, pasukan pengawal diraja yang elit. Dia menyertai ujian pemilihan dengan mudah, menunjukkan kekuatan dan kelajuan yang tiada tandingan, jauh melebihi calon lain yang jauh lebih berpengalaman. Dalam satu latihan tanding, Mada berhadapan dengan Bhayangkara paling senior, seorang pendekar yang terkenal dengan serangan tombaknya yang pantas dan mematikan. Setiap kali tombak itu dihunus ke dada Mada, ia akan terhenti seketika sebelum menyentuh kulitnya, seolah-olah dipantulkan oleh udara pejal. Lawannya tercengang dan menganggap itu hanya nasib baik atau kelajuan Mada yang tidak dapat difahami. Mada sadar bahwa inilah bukti pertama kejayaan ajian lembu sekilan. Dia tidak perlu mengelak atau menangkis serangan, hanya berdiri tegak, dan perisai gaib itu akan melakukan tugasnya. Walaupun dia memenangi pertarungan itu, Mada tetap merendah diri, memastikan tiada sesiapa pun yang tahu tentang sumber sebenar kekuatannya, menyimpannya sebagai rahasia pribadinya yang paling berharga. Kenaikan pangkat Mada yang pantas dalam Korp Bhayangkara mula menimbulkan rasa cemburu dan bisikan di kalangan istana. Para bangsawan dan panglima lama tidak dapat menerima bahwa seorang pemuda tanpa nama dan tidak berketurunan dapat mencapai kedudukan tinggi dalam masa yang begitu singkat. Mereka mencari kelemahan Mada, tetapi gagal. Ada yang mengatakan Mada adalah anak dewa, manakala yang lain percaya dia menggunakan ilmu sihir hitam untuk menakluki musuh-musuhnya. Apapun spekulasi, tidak ada yang berani berhadapan dengannya dalam pertempuran yang serius. Mada hanya tersenyum mendengar kabar angin itu, mengetahui bahwa rahasia itu terletak pada ketekunan rohaninya, bukan pada sihir. Bahkan Ratu Tribhuwana Wijayatunggadewi sendiri, yang bijaksana, mula tertarik dengan pemuda misteri ini. Beliau menyaksikan sendiri Mada berhadapan dengan pengkhianat yang coba membunuhnya dan melihat bagaimana serangan musuh itu gagal seolah-olah dihalang oleh dinding kaca. Ratu mula mempercayai bahwa Mada adalah anugerah dewa untuk melindungi Majapahit pada saat ia paling memerlukannya. Krisis pertama Mada sebagai seorang Bhayangkara berpangkat tinggi berlaku apabila terjadi pemberontakan oleh Rakuti yang berjaya menawan Trowulan dan memaksa Ratu berundur ke desa Badander. Sebagai pengawal pribadi Ratu, Mada memikul tugas penting untuk memastikan keselamatan Baginda dan merancang serangan balas secara senyap-senyap. Dalam pertempuran sengit untuk mendapatkan kembali istana, Mada memimpin pasukan kecil yang berani merentasi barisan musuh. Ajian lembu sekilan membenarkannya berada di barisan hadapan, menyerap serangan anak panah dan senjata tajam musuh tanpa sebarang cedera, memberikan keberanian yang tidak terbatas kepada pasukannya. Kehadirannya yang kebal menjadi simbol harapan bagi Majapahit. Pemberontakan Rakuti berjaya dipadamkan dengan cepat berkat taktik bijak Mada dan keberaniannya yang di luar jangkaan. Setelah kembalinya Ratu ke takhta, Mada dianugerahkan gelaran yang tinggi dan reputasinya sebagai kesatria yang tidak dapat dikalahkan tersebar luas. Majapahit kini memiliki perisai hidup yang melindungi jantung kerajaan dari sebarang ancaman. Sebagai ganjaran atas kesetiaannya yang tidak berbelah bahagi dan keberaniannya yang terbukti, Mada dinaikkan pangkat menjadi patih, menteri besar, Kahuripan. Ini adalah jawatan pentadbiran dan ketenteraan yang penting, memberikannya kuasa yang lebih besar untuk membentuk masa depan kerajaan. Ia juga merupakan batu loncatan yang jelas ke jawatan tertinggi dalam kerajaan. Peranannya di Kahuripan adalah untuk mengukuhkan pentadbiran wilayah yang longgar dan sering bergolak, yang memerlukan bukan sahaja kekuatan fisikal,
tetapi juga kebijaksanaan politik yang mendalam. Mada menggunakan pengaruhnya untuk membersihkan birokrasi daripada rasuah dan menegakkan undang-undang dengan ketegasan yang adil, membuktikan bahwa dia bukan hanya seorang pahlawan, tetapi juga seorang negarawan yang berwibawa. Di sebalik meja rundingan, Mada tidak pernah menunjukkan kekuatannya yang sebenar, tetapi ketenangan dan keyakinan dirinya yang terpancar hasil daripada ajian lembu Skilan seringkali menggentarkan lawan politiknya. Mereka tahu, secara naluriah, bahwa berhadapan dengan Gajah Mada bukanlah suatu pilihan yang bijak, memudahkannya mencapai kata sepakat dengan cepat. Di wilayah Lumajang, ketidakpuasan hati memuncak menjadi pemberontakan besar yang mengancam kestabilan Majapahit Timur. Patih Mada secara pribadi mengetuai pasukan ekspedisi untuk meredakan kekacauan tersebut, menyadari bahwa kegagalan akan mencetuskan gelombang perpecahan yang lebih besar di seluruh Nusantara. Pemberontak yang diketuai oleh seorang panglima tempatan yang kejam yakin mereka dapat mengalahkan tentera Majapahit. Dalam pertempuran terakhir, panglima itu mencabar Mada untuk pertarungan 1 lawan 1 yang diterima oleh Mada demi mengelakkan pertumpahan darah yang tidak perlu. Ribuan mata memerhatikan pertarungan antara panglima wilayah yang terkenal dengan keganasannya melawan Mada yang legenda. Ketika panglima itu menyerang dengan parang yang berapi-api, Mada hanya berdiri tanpa bergerak. Parang itu terhenti 1 jengkal dari dadanya, menghasilkan percikan api tetapi tiada sentuhan. Kejadian ini mencetuskan ketakutan dan kehairanan di kalangan pemberontak yang serta-merta menjatuhkan senjata mereka. Menyadari bahwa pemimpin mereka berhadapan dengan seseorang yang tidak dapat dikalahkan. Pemberontakan berakhir tanpa pertempuran besar-besaran. Ratu Tribhuwana Wijaya Tunggadewi mendengar laporan tentang kemenangan Mada di Lumajang dan bagaimana ajian lembu Sekilan telah menyelamatkan ribuan nyawa, semakin menaruh kepercayaan sepenuhnya kepada patih muda ini. Ratu melihat Mada sebagai satu-satunya harapan untuk menyatukan Nusantara dan mencapai cita-cita agung Majapahit. Ratu memanggil Mada dan menawarkannya jawatan Patih Amangkubumi, Perdana Menteri, jawatan tertinggi dalam kerajaan yang sebelumnya telah membawa malapetaka kepada pemegang-pemegangnya. Ini adalah tanggung jawab yang besar, memimpin seluruh urusan negara, termasuk pentadbiran, undang-undang, dan terutama sekali ketenteraan. Mada menerima jawatan tersebut dengan penuh kehormatan dan keazaman. Dia berjanji bahwa di bawah kepimpinannya, Majapahit akan menjadi kerajaan yang tidak dapat ditembusi dan tidak dapat dikalahkan. Dan ajian saktinya akan menjadi simbol kekuatan Majapahit. Pada detik itu, era keemasan Majapahit secara rasminya bermula. Setelah menjadi Patih Amangkubumi, Gajah Mada mendapati tugasnya adalah lebih berat daripada yang disangka. Meskipun Majapahit adalah kerajaan terbesar di Jawa, banyak kerajaan lain di Nusantara, dari Sumatera hingga ke timur, masih berdaulat dan enggan tunduk kepada kekuasaan Jawa, mengancam kestabilan serantau. Gajah Mada menyadari bahwa penyatuan bukan hanya tentang kekuatan fisikal, tetapi juga penyatuan visi dan matlamat. Dia melihat peta kepulauan itu bukan sebagai sekumpulan pulau yang terasing, tetapi sebagai satu kesatuan geopolitik yang memerlukan seorang pemimpin untuk membimbingnya ke arah kemakmuran dan keamanan bersama. Keamanan hanya dapat dicapai melalui kesatuan. Dengan sokongan penuh daripada Ratu, Gajah Mada mulai menyusun strategi ketenteraan dan diplomasi yang komprehensif, bertujuan untuk membawa semua wilayah di Nusantara ke bawah satu payung Majapahit.
Dia percaya bahwa ini akan menghentikan perselisihan berterusan yang telah melemahkan bangsa Jawa selama berabad-abad dan memulakan era keemasan. Pada upacara pelantikannya yang gilang gemilang, Gajah Mada membuat pengumuman yang menggegarkan seluruh kerajaan, satu ikrar yang dikenali sebagai Sumpah Palapa. Di hadapan semua bangsawan, menteri, dan rakyat jelata, Madara bersumpah untuk tidak menikmati rempah-rempah yang lazat atau kesenangan hidup sebelum seluruh Nusantara bersatu. Sumpah ini pada mulanya mendapat cemuhan daripada beberapa bangsawan yang menganggapnya sebagai keangkuhan yang melampau dan janji yang mustahil. Mereka percaya bahwa Mada, walau sehebat manapun, tidak mungkin dapat menakluki keseluruhan wilayah kepulauan yang begitu luas dan berbeza budaya. Mereka menentang sumpah tersebut secara terbuka di hadapan dewan. Namun, Gajah Mada berdiri teguh, memancarkan keyakinan yang luar biasa. Dia tahu bahwa ajian Lembu Sekilan bukan sahaja memberinya perisai fisikal, tetapi juga kekuatan mental untuk menahan segala kritikan dan cabaran. Dia memandang tajam kepada para penentang dan menegaskan bahwa ikrar Palapa akan tercapai dengan darah dan air mata jika perlu. Penentangan terhadap Sumpah Palapa memaksa Gajah Mada untuk bergerak dengan bijak dan berhati-hati. Dia tahu bahwa langkah pertamanya mesti meyakinkan dan menakutkan pihak-pihak yang sangsi di istana, membuktikan bahwa ancamannya untuk menyatukan Nusantara adalah serius dan dia memiliki cara untuk mencapainya. Dengan ajian Lembu Sekilan, Gajah Mada tidak pernah takut untuk memimpin pertempuran dan mengambil risiko yang paling besar. Keupayaannya untuk berada di tempat paling berbahaya tanpa cedera menjadi alat propaganda yang tidak ternilai, meyakinkan tentera Majapahit bahwa mereka dipimpin oleh seorang yang benar-benar diberkati dan dilindungi oleh kuasa gaib. Patih Amangkubumi menggunakan kekebalannya secara strategik, seringkali memasuki zon bahaya untuk mengkaji formasi musuh atau memberikan arahan kritikal. Tahu bahwa tiada senjata yang dapat mencederakannya, ini memberi kelebihan taktikal yang besar dan membolehkannya membuat keputusan di medan perang dengan keberanian yang tidak dimiliki oleh panglima lain. Langkah pertama ke arah penyatuan adalah menundukkan Sadeng dan Keta, dua wilayah di Jawa Timur yang memberontak dan mengancam Majapahit sendiri. Mada memimpin kampen ini dengan kekuatan penuh, mengubah pemberontakan tempatan menjadi demonstrasi awal kehebatan tenteranya yang akan datang. Dalam pengepungan Sadeng, Gajah Mada sendiri memimpin serangan ke atas benteng utama. Apabila pihak musuh menghujani beliau dengan anak panah dan lembing dari atas tembok, kesemua senjata itu jatuh tidak berdaya satu jengkal dari tubuhnya. Pemandangan ini mengikis semangat musuh yang berasa sia-sia menentang pahlawan kebal. Kemenangan di Sadeng dan Keta adalah pantas dan meyakinkan. Ini bukan sahaja mengukuhkan Majapahit di Jawa, tetapi juga menghantar mesej yang jelas kepada kerajaan-kerajaan lain di Nusantara. Majapahit di bawah Gajah Mada adalah kuasa baru yang tidak dapat ditentang. Palapa Oath kini bukan lagi sekadar sumpah kosong, tetapi telah menjadi kenyataan yang akan berlaku. Dalam setiap kampen seterusnya, dari Bali ke Lombok, peranan Gajah Mada sebagai barisan hadapan invincibility tidak dapat dipertikaikan. Dia sentiasa memimpin serangan, di mana sahaja pertempuran paling sengit berlaku, menjadi sasaran utama yang mustahil untuk dikalahkan, dan dengan itu, meruntuhkan semangat musuh sebelum pertempuran benar-benar bermula. Ajian Lembu Sekilan berfungsi sebagai perlindungan psikologi bagi tenteranya sendiri. Askar, Majapahit yang melihat pemimpin mereka berdiri, tegak di bawah serangan yang paling berat tanpa sebarang calar, merasakan semangat mereka melonjak tinggi
yakin bahwa dewa-dewa melindungi mereka. Mereka menjadi pasukan yang tidak takut mati, karena mereka tahu bahwa Mada akan melindungi mereka. Kekebalan Mada juga membolehkannya mengamalkan taktik penghancuran teras, di mana dia akan menembusi terus ke pusat komando musuh, melumpuhkan kepimpinan mereka, dan menyebabkan kekacauan. Bagi musuh, melihat pemimpin mereka ditawan atau dibunuh oleh seorang pahlawan yang tidak dapat disentuh adalah pengalaman yang mengerikan dan memadamkan sebarang keinginan untuk melawan. Apabila kempen ketenteraan Gajah Mada bergerak jauh melangkaui Jawa, beliau seringkali menghantar utusan sebelum menyerang, menawarkan pilihan untuk tunduk secara damai kepada Majapahit. Utusan tersebut membawa kisah-kisah kehebatan Mada, terutamanya ajian Lembu Sekilan yang menjadikan beliau kebal. Ramai pemerintah kerajaan di Nusantara setelah mendengar laporan yang konsisten tentang seorang patih yang tidak dapat dicederakan oleh senjata apapun, memilih untuk berunding dan tunduk secara damai daripada menghadapi malapetaka di medan perang. Reputasi Mada telah bergerak lebih pantas daripada pasukannya, menjimatkan masa, wang, dan nyawa kedua-dua belah pihak. Namun, Gajah Mada tidak pernah berpuas hati dengan sekadar reputasi. Dia memastikan bahwa setiap wilayah yang ditakluki diberikan pentadbiran yang adil dan peluang untuk berdagang dengan Majapahit. Dia menyadari bahwa penyatuan sejati memerlukan kepercayaan dan kemakmuran, bukan hanya ketakutan terhadap ajian Lembu Sekilan. Kempen besar-besaran untuk menyatukan Nusantara bermula dengan penaklukan penting kerajaan-kerajaan di Sumatera, seperti Sriwijaya yang semakin lemah, diikuti oleh wilayah di Borneo. Ini adalah ekspedisi laut yang besar, yang memerlukan perancangan logistik yang sempurna dan keberanian untuk merentasi lautan yang luas dan berbahaya. Di laut, Lembu Sekilan tidak melindungi dari ribut, tetapi ia memberikan ketenangan yang teguh kepada Mada di tengah-tengah badai politik dan ketenteraan. Mada sentiasa berada di kapal utama, menjadi simbol ketahanan. Setiap kali pasukan ekspedisi berhadapan dengan tentara laut musuh, Mada memimpin serangan pendaratan di mana dia tidak perlu takut akan panah dari pantai. Setiap kemenangan Majapahit menambahkan satu lagi pulau ke peta kekuasaan mereka, mendekatkan Mada kepada pemenuhan Sumpah Palapa yang diucapkan bertahun-tahun dahulu. Kuasa Majapahit berkembang pesat, dan Gajah Mada diakui sebagai arsitek utama kejayaan ini, pemegang perisai gaib yang menyatukan kepulauan tersebut. Dalam satu kempen di timur, Mada berhadapan dengan juara perang dari kerajaan musuh, seorang pendekar yang terkenal dengan ilmu spiritualnya sendiri, yang kononnya mampu menetralkan sebarang ilmu kebal. Ini adalah ancaman yang paling serius kepada rahasia ajian Lembu Sekilan yang dipegang oleh Gajah Mada. Dalam pertempuran 1 lawan 1, kedua-dua pahlawan itu berhadapan, memancarkan aura kekuatan yang menggerunkan. Lawan Mada menyerang dengan keris yang ditenun dengan mantera purba, bertujuan untuk menembusi lingkaran Lembu Sekilan. Pukulan pertama berjaya memecahkan sedikit lapisan energi gaib Mada, menyebabkan dia berundur untuk pertama kalinya. Namun, Mada mengingati disiplin yang diajarkan oleh gurunya. Dia membersihkan pikirannya dan menumpukan semula energi ajian Lembu Sekilan, menjadikannya lebih padat dan tidak dapat ditembusi. Dalam serangan terakhir yang dramatik, dia membiarkan lawan menyerang, dan apabila keris itu terhenti di udara, Mada melancarkan serangan balas yang pantas dan menamatkan pertarungan dan mengukuhkan keutuhan ajiannya. Selepas kemenangan di timur, tidak ada lagi kerajaan yang berani mencabar Majapahit secara langsung.
Ajian Lembu Sekilan telah menunaikan janji yang tersirat. Majapahit tidak dapat dikalahkan selagi Gajah Mada masih berdiri di barisan hadapan. Reputasinya telah berubah daripada seorang patih yang berbakat kepada legenda yang hidup. Kisah-kisah tentang Mada yang tidak dapat dicederakan oleh tombak atau keris, diceritakan oleh para pedagang dan pelayar dari satu pulau ke pulau lain. Anak-anak kecil di seluruh Nusantara diajar untuk menghormati nama Gajah Mada, bukan sahaja sebagai panglima, tetapi sebagai perwujudan kekuatan dan perpaduan. Sumpah Palapa hampir lengkap, dan impian penyatuan Majapahit telah menjadi realiti. Ajian Lembu Sekilan telah menjadi lebih daripada sekadar perlindungan fisikal. Ia adalah simbol keazaman dan pengorbanan Mada, mewakili benteng tidak kelihatan yang melindungi cita-cita Majapahit dan seluruh bangsa. Meskipun ajian Lembu Sekilan adalah sumber kekuatan Mada, ia juga merupakan beban etika yang berat. Mada sentiasa ingat amaran gurunya bahwa ajian itu akan lenyap jika dia menggunakan kekuatannya untuk tujuan yang tidak murni atau jika dia dikuasai oleh keangkuhan. Oleh itu, Mada hidup dalam disiplin yang ketat dan sederhana. Dalam pentadbirannya, Mada memastikan bahwa semua keputusan dibuat berdasarkan keadilan dan kepentingan rakyat, bukan berdasarkan kuasa pribadinya. Dia secara konsisten menolak godaan untuk menggunakan ajian Lembu Sekilan bagi menyelesaikan pertikaian politik dalaman yang remeh, memilih untuk bergantung pada kebijaksanaan dan perundangan. Gajah Mada menyadari bahwa kerajaan yang tahan lama tidak dapat dibina hanya atas dasar kekerasan, walaupun kekerasan yang tidak dapat ditembusi. Sebaliknya, ia mesti didasarkan pada infrastruktur yang kukuh, perdagangan yang makmur, dan rasa hormat terhadap pelbagai budaya di Nusantara. Ajian itu hanyalah alat untuk mencapai keamanan, bukan matlamat utama. Setelah meredakan kebanyakan peperangan, Gajah Mada mengalihkan fokusnya sepenuhnya kepada pembangunan. Dengan keamanan yang terjamin oleh kekebalan dan kuasa tenteranya, Majapahit mencapai kemuncaknya sebagai pusat perdagangan, seni, dan kebudayaan di Asia Tenggara. Pelabuhan-pelabuhan Majapahit penuh sesak dengan kapal-kapal dari seluruh dunia. Mada menyelia pembinaan jalan, sistem pengairan, dan undang-undang maritim yang menyatukan seluruh Nusantara. Dia memastikan bahwa setiap wilayah, walau jauh sekalipun, merasai manfaat daripada kesatuan itu, memupuk rasa kekitaan dan identiti bersama. Inilah warisan sebenar Sumpah Palapa. Ajian Lembu Sekilan pada masa ini hampir tidak pernah digunakan dalam pertempuran. Ia menjadi kekuatan tersembunyi, jaminan terakhir, simbol bahwa Majapahit tidak akan runtuh selagi Patih Amangkubumi yang agung itu masih memegang jawatan. Era damai Majapahit adalah bukti bahwa ajian yang hebat itu digunakan dengan niat yang murni dan adil. Menjelang tahun-tahun senja kerjayanya, Gajah Mada mulai memikirkan warisan yang akan ditinggalkannya. Dia melatih generasi baru pemimpin dan panglima, menanamkan kepada mereka disiplin, etika, dan visi Nusantara yang bersatu. Namun, rahasia ajian Lembu Sekilan tetap dijaga dengan ketat. Mada tahu bahwa ajian sekuat Lembu Sekilan terlalu berbahaya jika jatuh ke tangan yang salah, terutama seseorang yang didorong oleh kesombongan atau ketamakan. Oleh itu, dia tidak pernah mendedahkan mantera, ritual, atau syarat-syarat untuk memperoleh ajian itu kepada sesiapapun, termasuk penggantinya. Dia percaya bahwa kekuatan sebenar seorang pemimpin bukan terletak pada kebal fisikal, tetapi pada kekuatan mental, kebijaksanaan, dan integriti. Ajian Lembu Sekilan hanyalah pinjaman spiritual, hadiah untuk tugas menyatukan Nusantara, dan tugas itu kini hampir selesai. Dia bersedia
untuk memulangkan kembali kuasa tersebut kepada alam semesta. Akhirnya, Gajah Mada berundur daripada jawatan Patih Amangkubumi setelah berjaya memenuhi Sumpah Palapa. Dia kembali ke kesederhanaan, menghabiskan sisa hidupnya dalam meditasi, bersedia untuk menghadapi akhir yang mulia. Beliau pergi dalam damai, dengan Majapahit yang mencapai puncak keagungan yang tidak pernah dilihat sebelum ini. Kematiannya disambut dengan kesedihan yang mendalam di seluruh Nusantara, tetapi legasinya tidak pernah pudar. Ajian Lembu Sekilan mungkin telah hilang bersamanya, kembali ke gunung tempat ia dilahirkan, tetapi kesan perlindungan gaibnya kekal dalam semangat Majapahit yang bersatu. Gajah Mada dan Ajian Lembu Sekilan kekal sebagai simbol kehebatan Jawa, mengingatkan bahwa kekuatan terbesar datang dari disiplin diri, niat yang murni, dan keazaman yang tidak berbelah bahagi untuk menyatukan bangsa. Ceritanya terukir abadi di batu-batu Trowulan sebagai patih agung yang menjadi benteng Nusantara.